Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Seh ka kita pebagesi pengangkanta, kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Kata Tuhan ibuat i bas Ulangen 24 ayat 17 ras ayat 18. Kuogeken, bagenda katana. Ola rampas hak-hak kalak pertandang, ras hak anak-anak melumang, bage pe ola buat uis diberu balu-balu jadi jaminen pinjamenna. Inget maka budak kap kam nai i Mesir, janah Tuhan Dibatandu si mbebasken kam. E me sebabna maka Kubereken man bandu perentah enda. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, i bas minggu si reh enda, tema si seh man banta e me kap, ergaken hak kalak si deban. Ergaken hak kalak si deban. Enda, bahanta enda e me bagin Kitab Ulangen si pengertinna iulangi gelah kerina bangsa Israel si bengket ku taneh Kanaan la lupa kerna undang-undang enda bagela. Enda dekam, pasal 24 enda, enda undang-undang kam. Bagin dari undang-undang kerna ndehara, janah kerna erbage-bage undang-undang si debanna selain undang-undang perjabun. Jadi, adi bage sieteh maka menurut kata Dibata bahwa undang-undang si isuratken enda tu cukup penting, makanya diulangi bage kira-kira. Cukup penting untuk dihidupi atau ibahan jadi aturen i bas kegeluhen bangsa Israel tupung si ndai. E maka isuratken i bas Kitab Ulangen enda. Nah, kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Undang-undang ntah pe orat nggeluh melala kal turikenna i bas kitab enda, melala. Tapi khusus teksta, khusus ayat enda, e me orat nggeluh kerna hak, ngergaken hak kalak si deban. Ngergaken hak kalak si deban, khususna pertandang, anak melumang, diberu balu-balu. Kalak si debanna e maksudna. Lang adi ngergaken hak kalak si deban, si tuhuna si ertina seri nge status sosial bage. Ntah seri status derajat gitu ya, sima-sima nggeluh, ai labo, ertina lit nge iban saja lebih kepada orang-orang yang membutuhkan haknya diperjuangkan, idah kami jenda, si telu enda, anak melumang, kalak pertandang, diberu balu-balu, ai si telu e. Ai cukup rusur itulisken ntah pe isebutken Jesus Kristus i bas Perjanjian Baru. Nah, kekelengen ni Tuhan Jesus Kristus, mari dage siori. Enda dekam katakenna ntah pe iundang-undangken, iaturken, gelah kalak Israel ula kal pagi sempat ngerampas hak kalak pertandang ras anak melumang. Situhuna kekelengen Tuhan, adi siperdiateken secara umum ya, secara umum. Duana status enda, pertandang ras anak melumang, situhuna geluhna sangat bergantung kepada orang lain. Menggantungkan kegeluhenna, menggantungkan hakna untuk diperjuangkan oleh orang lain bage. Karena adi anak melumang isebut orang tuana lanai lit. Adi kalak pertandang, situhuna, ya, adi siperdiateken tulisan-tulisan kerna Israel kuno bahwa orang asing ini adalah orang yang tidak punya dukungan dari mana-mana, termasuk negaranya. Karena itu dia keluar dari negaranya, itu berarti bahwa tanggung jawab negaranya tidak sedemikian kuat lagi buat dia bage. Dia kan sudah keluar dari negaranya. E maka situhuna kalak si enggo ndarat i bas negarana nari agak lebih gampang untuk dibuat tidak adil bagela. Agak gampang. E kap makana adi la lit si mperjuangkenca, ini haknya tertindas ini. Tertindas. Adina i bas kitab Perjanjian Baru, kuakap enggo jelas kal ibahan, ya, Yesus rusur katakenna bahwa Yesus berpihak man kalak si telu enda ndai, pertandang, kalak musil nina nari, kar pertandang, anak melumang, diberu balu-balu. Em si ikatakenna, kekelengen Tuhan. Jadi, adi sibandingken i bas Perjanjian Baru, enggo ertina igenepi, iulangi Jesus ka nurikenca man kalak si tek atau kalak si ngikutken Jesus bahwa tidak ada orang asing bage, la lit orang asing. Enda dah kam nggom ibahan Musa alasenna. Jangan lupa dirilah nina bage. Kam nai nari. Si perdiateken ka si telusuri sejarah Israel, mulai Abram idilo nadingken Ur Kasdim, jenari enggo mulai kalak enda tandang usur enam. Tandang usur. Tandang terus. Seh ka kari Jakup ka pe tandang kang ku ingan si apa? Laban. Makana kesusurenna ka pe tandang kang i Mesir. Lebih dari 430 tahun. Tandang ka i Mesir. E maka mulih kalak enda tandang-tandang kang ia lebe. E maka dung e lit ka kari ibaba ia ku pembuangen Babel, tandang ka. Jadi cukup ndekah kalak enda pertandang ia, ya. Jadi nina Tuhan, "Jangan lupa dirilah. Kam pe mbarenda tandang, janah Aku si mbela hakndu." Kan Allah membela haknya mereka, membela hak-hak kalak Israel. I ja pe kalak enda ringan, ibegiken Dibata penderkuhna, itemani Dibata ia terus-menerus, iperjuangken Dibata hak-hakna. E maka sura-sura Dibata, kalak si tek man Tuhan atau anak Tuhan juga memperlakukan hal yang sama untuk orang yang sama kegeluhenna, tandang, yatim piatu atau melumang, kalak mesera, uga nai serana bangsa Israel. Ban serana nge maka ioper ku Mesir. Ban i Mesir enggo lit, ertina si menghidupisa. Lang me enggo ia nukur nakan ku Mesir. E maka ula lupa si e nina, ula lupa si e. Nah, memang anak Tuhan la ka kin cocok ka pe ngerampas hak kalak me bage dage. La cocok. E maka si identitas ntah pe karakter si peteluken e me diberu balu-balu. Nina ola buat uis diberu balu-balu jadi jaminen pinjamenna. Nah, kekelengen Tuhan, situhuna secara umum lah ya, secara umum, adi diberu balu-balu nina bas tradisi Israel, enggo iban stigma man bana bahwa dia itu tidak ada lagi yang memperjuangkan, suaminya pun tidak memperjuangkan. Bahkan dia memakai pakaian kejandaan itu bertahun-tahun lamanya. Ia memakainya. E maka janda dalam tradisi Israel, ia la ngalo warisan dari keluarga suaminya. Bicara lit pe kari warisen untuk anakna. Adi untuk janda lang. Ape ka la lit anakna, em mulih ku keluarga perbulangenna bage. Itu aturan. E maka janda tidak memiliki, la lit warisan man bana. La lit warisan suaminya bage. E maka, adina lit anakna, ncala ka lit nari si ngerungguisa, ntah perbulangenna pe mbarenda labo melala nadingken erta misalna, jem kap rusur perubahan status e. Ngutang me janda enda bage, ngutang me ia man kalak bayak. Adi la tergalarina utangna, anakna e me jadi budak, makin dah kam e nge si tuhuna si iselamatken Nabi Elia sanga kelegon ndai. E makana adina la tergalarisa, anakna jadi budak, e galarna bage. E maka nina si tulisken Musa bas kitab Ulangen enda ndai, ula pindo jaminen man diberu balu-balu. Ula pindo jaminenna, lanai lit si mperjuangken hak-hakna. Lang pe adina pindondu pakaianna. Dah kam tuhu-tuhu kal si tuhuna. Uga kin ngatakenca bage ia. Dia memakai pakaian kejandaan ia. Uisna ka pe tah labo piga. Sementara tahu kita kalau di Israel atau di Palestina pada zamannya sangat dingin kalau malam hari. Dia sangat butuh perlindungan dari kain itu bage. Dah kam seri kapken gelarna kita ras membunuh dia pelan-pelan, me bage kin gelarna. Itu haknya, haknya untuk hidup bagelah, haknya untuk diperjuangkan bage. Bagem kira-kira kekelengen Tuhan, e kap makana anak Tuhan e ula min bage pengelakona bage. Dah kam enggo dat kita, bicara lagi ia janda, lagi anak melumang, lagi ia pertandang. Ma oratna nge si ergan hak kita bage maksudku. Apa e kakakndu si membutuhkan perlindungan? Ini semuanya membutuhkan perlindungan secara status dan secara ekonomi. Butuh dia kai santunan. Walaupun pada zaman sekarang ini kan sudah selalu harus ditafsirkan ya lebih bijak. Melala kang janda lebih banyak uangnya ya, bukan labo harafiahna bagenda. Melala kang anak melumang pe mandiri atau bagaimana. Si jelas si tuhuna enda adalah orang-orang yang membutuhkan perlindungan hak, ergakenlah hakna. Ula erkiteken la ia ngasup mperjuangkenca sehingga kita sesuka hati. Ai dah kam perlu sibaca Jesaya 54 ayat 4 seh 5. Adi je, adi bas bahasa Indonesia, Dibata jadi suami para janda. Dibata perbulangenna si mbalu e nina. Adi nokoh kita man kalak si mbalu, Dibata imbangta. Seri ras, adi nokoh kita man sekalak ndehara, perbulangenna imbangta. Maka si tuhuna la banci macam-macam. Ini perintah undang-undang. Bahaya kita. Adi siidah ka bas Perjanjian Baru misalnya, Yesus sangat pro sama mereka. Adi la siergaken, bisa jadi Yesus ini menjadi, gua kin pemberi hukum sama kita atas perlakuan kita. Keadilan tetap pasti akan ditegakkan. La banci lang, pasti ditegakkan. Makana si tuhuna, caranta ntah pe landasenta ngergaken hak kalak si deban adalah karena kita patuh sama perintah Tuhan bage. Patuh. Adi sisandingken ras hak enda dekam iban gerejanta hak diskriminasi nina, tanpa diskriminasi bage kira-kira. Adi PBB lit berekenna 30 hak ajasi manusia, hak manusia yang perlu satu sama lain diergaken, dihormati. La pada 30 sebanci nge kari siperdiateken. Beberapa di antaranya, si pertama, lahir bebas tanpa mendapat hak dan mendapat perlakuan yang sama. Bebas dan diperlakukan sama. Uga pe statusna, uga pe keberadaanna, dia sama dengan teman yang lain. Si peduaken tanpa diskriminasi. Jadi ini hak yang kedua. Tidak bisa diskriminasi. Hak bicara gia ia beda ras, beda agama, ya kan, beda kulit, beda talenta. beda kengasupen, beda erta, buaten, beda status. Perlu kita pahami bahwa orang Kristen tidak boleh diskriminasi. Hak hidup, hak tanpa perbudakan, hak bebas dari penyiksaan, dari perlakuan merendahkan atau bully bagela. Enda situhuna la, ini melanggar hak namanya. Dan seterusnya, banyak lagi. Maka perlu kalak Kristen labo perban enda undang-undang negara, tapi karena ini undang-undang Tuhan. Kalau adi bage nina bapanta, adi terajar kita silakoken, bage aturna. Enda negara pe enggo merekenca, ertina jalur yang harus kita ikuti, masa kita nggak bisa dibilang? Memang bage dage. Jadi, alu bage situhuna kekelengen Tuhan, labo lit hakta mbeda-mbedaken kalak, rikutken golongen-golongenna, etnisna, pendapatenna, dan sebagainya. Status sosial, sima-sima. Semua manusia yang datang ke dunia memiliki hak yang sama. Maka kita ngergakenca temanta. Adi siergaken ia, sierga-ergan kita, merga radu merga kita kerina. Bage me i bas berngi enda, kekelengen Tuhan, i bas PJJ-nta minggu enda, Tuhan kari nampati kita, gelah ngasupna ka kita ngertiken katana. Bujur.